Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Genduari siterusken ka pengajarenta kerna persiapenta ikut muat bagian i bas nuriken penggejapen PJJ-nta ka minggu enda. Bahan si enggo itetapken gerejanta ibuat i bas Epesus 1 ayat 22 seh 23. Kuogeken bagenda nina, Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e, e me si engkuhi Ia. Janah Kristus me si engkuhi kerina si nasa lit subuk i ja pe. Terjeng jenda. Si jadi temanta, perpulungen e me kula Kristus. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, enda gambaren Paulus kerna eksistensi, ntah pe hakikat, ntah pe pengertin gereja. Janah enda ihubungken gerejanta ras konfesi. Konfesi si lit i bas gerejanta. Jadi sitik kal gelah kari reh tangkasna man banta, lit buku saku enda ya, buku konfesi enda. GBKP, bukandu kari halaman 39, je gereja nina. Jadi, buku konfesi enda lit nge i bas kantor moderamen ntah abdi karya lit idayaken. E nambah-nambahi pengangkanta kerna kai si iakui gerejanta. Jadi lit piga-piga pokok konfesi, tapi khusus i bas bahan PJJ-nta sekalenda kerna gereja. Jadi gereja enda pe lit ka enem bagin pengakun gerejanta kerna gereja gitu. Salah satu em temanta i bas berngi enda. Perpulungen e me kula Kristus, em bait bagin si pemena. Adi bas bahasa Indonesia, bas buku konfesi enda ndai, ogeken kami nina bagenda, gereja adalah persekutuan orang percaya yang dipanggil menjadi milik Allah dan Yesus Kristus menjadi kepalanya. Enda me si ikatakenna i bas konfesita, dan lit piga-piga iterusken bagilah kira-kira. Nah, kekelengen Tuhan. Si gargari menda, kai kin pemaknan menda? Sope datita kari si terbagesen, si cubaken si perdiateken lebe ayat enda, erkiteken dua ayat, labo iakap kami enda masalah bicara si gargari pe ayat enda. Ayat 22 enda, enda dakam nina, Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus. Itu yang pertama idenya. Nah, enda me si perlu kita erlajar, tempa-tempa adi bagenda, ikut kalak si tek itama ku teruh tapak-tapak nahe Kristus gitu kan. Padahal adi si baca das nari sada perikop enda, ini kan menyangkut pertoton Paulus nandangi perpulungen si lit i Epesus gitu ya. Jadi bicara la pe ayat 15 nari si baca, bicara si baca pe misalna dari ayat 21, enggo sieteh kari kai si itamaken ku bas tapak-tapak nahe Kristus e. Misalna ayat 21 nina, kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus. Itu maksudnya. Jadi, si enda kuasa-kuasa si la teridah ras pemimpin-pemimpin enda nge si i teruh tapak-tapak nahe Kristus. Adi kalak si erkiniteken ndai pe enggo kataken kula, la kap mungkin teruh tapak-tapak nahe Kristus kan. Adi teruh tapak-tapak nahe Kristus, la ia i bas kula kekelengen Tuhan. Nah, bage kira-kira. E maka lit nge si maksudken enda, kuasa-kuasa si la teridah e, itu semua di bawah kaki Kristus gitu. Nah, e maka lanjutkenna. Janah ibereken Dibata ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Jadi enda enggo masuk ia ku bas, kai gelarna, muatan atau hubungan antara kalak si tek ras Kristus. Jadi je enggo katakenna, ibereken Dibata Kristus e jadi kepala, jadi pemimpin man perpulungen. Nah, jadi ketika kuasa si deban ada di bawah kaki Kristus, penguasa si la teridah, pemimpin-pemimpin ras si debanna, si iakap erkuasa bas doni, ada di bawah kaki Kristus, bagi perpulungen, Kristus itu kepalanya, gitu loh. Itu pertanda, berarti mengisyaratkan bahwa perpulungen juga punya kuasa atas kuasa-kuasa yang ada di bumi. Nah, kan begitu ya. Karena kalau tadi di bawah i bas nahena nina, terus di bawahnya kan katanya perpulungen kula Kristus. Nahe itu kula Kristus loh. Jadi berarti di bawahnya perpulungen ini kuasa-kuasa yang lain. Itu pemaknaan si kudatken ya. Jadi luar biasa situhuna. Tetap nge mulai dari Perjanjian Lama seh ku Perjanjian Baru, kesegambaran Allah dengan manusia itu mengisyaratkan memang manusia memiliki kuasa. Kuasa. E kap makana adina sinen ayat 19 bagian B, situhuna je nyata apa yang dijelaskan di ayat 22 ini. Si perdiateken ya, 19b. Katakenna, kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasana si mbelin. No. Lebih jelas ayat 20, si ipakena asum ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulna ia arah kemuhenna i bas ingan si meganjangna. Sama itu gambaran kuasanya. Luar biasa ya. Kitanya aja yang merasa diri kita kurang inilah, kurang itu, gitu ya. Padahal enggo jelas kal katakenna. Jadi gereja itu dalam konsep yang pertama sebelum kita masuk ke pemaknaan kula ini ya, gereja punya kuasa karena dia kula Kristus. Ada semua pemimpin di bawah kaki Kristus. Luar biasa ya, teman-temanku sekalian, turang senina nande bapa. Nah, ayat 23, perpulungen e me kula Kristus. Enggo lebih jelas, enggo lebih tegas kataken Paulus. Perpulungen e kula Kristus. Itu ya, ditegaskan. Nah, ini sebenarnya ada pemaknannya. Ada pemaknaan. Kenapa? Lit kira-kira tempa-tempa akap kalak Jahudi tupung si ndai, nilaina sedikit lebih tinggi daripada orang Kristen yang bukan Jahudi begini. Jadi ada sedikit seperti, kai gelarna ya, tinggi, menilai diri tinggi di hadapan Tuhan, justru lebih tinggi dari orang lain. Nah, karena itulah sendalanen ras karunia-karunia, bage sendalanen ras pemilihen Dibata atas bangsa Israel, bage sendalanen kerina e, situhuna, adi perdiatekenndu kari ya, kekelengen Tuhan, kam pe banci ngoge kerina, banci mbaca. Nindu kari kata penaruh i bas kitab Epesus enda, perdiateken cubaken. Lit kata penaruh e, sope kitab enda, katakenna je. Memang tujun Paulus nulisken enda e me guna mpersadaken kerina si nasa lit subuk i surga bage pe i doni dan seterusnya bage. Jadi ada sedikit kayak perbedaan, merasa diri lebih gitu. Bukan hanya sebagai orang Yahudi saja, sebagai pemilik karunia roh, sebagai pemilik orang yang bisa menyembuhkan bage, enggo lanai cocok akap Paulus bage. La, seri kita, kita kerina anak Dibata, kerina kita kula Kristus. Em si isuraken Paulus i bas ayatta enda. Nah, e maka nina, kula e me si engkuhi ia. Nah, ini perlu hati-hati, turang senina. Jadi maksudnya bagenda labo berarti adi la lit perpulungen e Kristus la kuh gitu. Salah. Labo bage. Saja ngenca bagenda ia. Kata engkuhi artina Kristus la terjeng ide di kepala gitu ya. Kristus la terjeng ipelajari, iangka, ieteh. Tapi Kristus diimplementasikan arah kegeluhen perpulungen. Kula Kristus. Kan gitu. Engkai? Apa yang kita pikirkan terimplementasi melalui apa yang kita ucapkan, apa yang kita lakukan. E maka kuh pengajaren kiniteken, adi kula Kristus kerina erdahin. Itu, teman-teman kerina, turang senina. Janah Kristus me si engkuhi kerina si nasa lit i bas kula. Gitu. Jadi, dia punya relasi sebagai pemimpin ras pemimpin si mewarnai kerina si nasa lit i bas kula, gitu kan. Mau ke mana kula, harus mata yang melihat. Itu yang di kepala kan. Harus mata yang melihat gitu. Mau hidup kula, harus makan, harus gigit, harus telen. Masuk ke kula diproses energi, kan? Engkuhi ia. Tapi labo semata-mata harafiah ndai ya, maksudnya, adi bage takal saja kap Kristus e adi la lit gereja gitu. E kapken si pengertin si man sempurnanken. Gitu. Nah, kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Kuakap terjeng je enggo banci sipahami bahwa Kristus yang adalah kepala mengandung makna bagenda ia. Kepala itu makna si pertama, dia adalah pemimpin. Ya, pemimpin. Sumber-sumber kegeluhen. Di sana ada otak, ide. Di sana semuanya, semuanya, intinya. E maka ia ka me si mereken arah perintah gitu kan. Perintah itu datang dari otak kepada semuanya melalui saraf-saraf yang ada di sekujur tubuh. Bage kira-kira. E maka situhuna, makna dari perpulungen kula Kristus banci dat kita piga-piga pengertin kekelengen Tuhan. Nah, jadi, melala nge saja aku si banci kubereken si pertama lebe, lit telu lah. Ya, telu. Si pertama, si mengisyaratkan pesan relasi. Relasi antara Yesus ras perpulungen. Gelah perpulungen sadar ise ia bage. Jadi adi lit perpulungen ate-atena ngelakoken perbahanen si bagi sura-surana, situhuna la nge ia konek ku otak bage. Me pernah siidah ntah pe ada gerakan refleks gitu ya. Biasanya i bas mata bage teruh bage refleks dia. Andai nia si kemungkinan terganggu syarafna, lanai terkontrol otak, sudah miscommunication. Bagah ndai ia adina lanai terkonek ras kepala. Bage ia, e makana hubungan relasi si maksudken adalah ketika kula ini semua bersatu dengan kepala, kulanya kuat, kulanya tahu arah. Janah kulana bisa melakukan sesuatu yang diperintahkan oleh sang kepala melalui otak kalau manusia, ya. Misalnya kalau kula lit bas rasa lapar gitu ya kan. Jadi otak ini memerintahkan tangan untuk ngambil piring. Nah, terus enca nen mata enda piring. Buat nina bage, buat. E maka perintahkenna ka, buat nakan. Buat naka. E maka buat gulen. Gitu kan, diperintah terus. Tapi adi lit, lanai mejile relasina, enggo lit penakitna deh kam, lanai terkontrol otak gitu kalau udah sakit kula ini kan. Kan sidah nge bage, bagelah maksudku. Lit teman-temanta si sakit kulana. Ya, atau orang tuanta, deh kam girgir ia muatca. Lanai terkontrol otak lo. Ah, itu dia. E ma adi sakit kula sebagai gereja, tidak terkoneksi lagi dengan kepala. Ya, maka gereja harus sadar, adi kataken perpulungen kula Kristus, tolonglah kula ini dekat dengan Kristus. Ula nai si tading-tading ku gereja perpulungen bage. Gelahna erat hubungen. Lang banci kari lanai sieteh kai si man dahinken erkiteken situasi kegeluhen. Bage kira-kira kekelengen Tuhan. Nah, jadi kalau kita terkoneksi dengan Tuhan, apa yang ada di pikiran ini, di kepala, di Kristus, e si ilakoken tan enda. Nah, kan begitu. Kai si perintahkenna, nina pepulung dana bereken kan man kalak si mesera baban geluhna, nina bas otak e nari, minter cekuhna koncang gitu loh. Lanai pelit-pelit. Bage kira-kira, e ma adi koneksi bagus. Adi asa enda adangenta nina, misces bage lanai betat. Oh, itu dia. Nah, e kak relasi nandai. Jadi pemaknaan pertama, pesan relasi. Tolong jangan jauh dari Kristus, karena Dialah pemimpin saudara. Dialah penopang. Asal ndauh, ai enggo cilaka kita, enggo melala si reh. E maka si peduaken pesan perdamaian bagi si ndai. Ya kam, ndamaiken kalak Jahudi ras non-Jahudi. Jadi perpulungen e sada i bas Kristus, pesan perdamaian. Ula si erbana-bana. E maka si peteluken pesan satu tapi berbeda. Dah kam. Kula Kristus satu, tapi wujud berbeda, beragam. Itu berarti fungsi beragam, tapi tujuan satu, membangun, menjaga kula Kristus. Bage ia, enam pesanna. Kita semua berbeda. Berbeda fungsi, mata, tangan, kaki, mulut, berbeda semuanya. Satu tujuannya. Gitu. Itulah kalau dikontrol oleh otak. Nggak pernah ngomong kaki kiri sama kaki kanan, siapa kita duluan gitu. Nggak pernah. Dan selalu saling mendahului untuk maju. Gitu. Em ia teman-teman kerina. Makana tambahna ula lupa. Adi kita kula Kristus, kula ini pasti punya kuasa, punya power. Kuasa si la ersibar, si mpekeke Kristus i bas si mate nari. Luar biasa ya, tetap semangat, tetap bersatu. Adi beda kita sitik-sitik labo dalih kekelengen Tuhan. Bage kin adi kula Kristus. Tapi kita lakukan fungsi yang berbeda untuk tujuan yang satu. Selamat melayani man banta kerina.